Herê gulê gulê, wî yaram gulê. Herê gulê gulê, ay gulam gulê. Herê yarê yarê, yaram gulê. Ez awa waro tê gomê zorî. Ez awa waro tê gomê zorî. Bêrmê wî meydan de bimê wî jî. Erê yarê yarê, ay gülüm yarê. Erê gulê gulê, zeryam gulê. Erê gulê gulê, ay gülüm gulê. Savê korte gilê mi rê wayir bo. Savê cîran to dê wî cîran bo. Sozê ma key sozo qebul bibo. To na çi bê para canîm bibo. Herê yarê yarê, ay gulam yarê. Herê gulê gulê, zeryam kulê. Ez bivî awa warê derî, ti bivî gomê demen zorî. Ma rê wayir vêjo bêro îmdadi. Herê yarê yarê, gulam yarê. Ez ke wizen ra beno sodir, tîjê zena vero zê dolî. Gulam zerya mi wî bîya kulik. Herê yarê yarê, tu yaram yarê. Bu yeni bir türküm. İki sazda sadece iki tel var. Bunun üzerine daha bir şeyler daha ekleyeceğiz. İnşallah güzel olur. Meydanköyü adına iki akarsuyumuz var. Bir yerde buluşuyor. İki türbemiz var. Biri köyün içinde, biri köyün dışında. İkisinin ismi de Sabi olduğu için bununla ilgili bir müzik yapacağız. Güzel bir eser yapacağız. İnşallah kısa sürede sizlerle birlikte olacağız. Kusurumuza bakmayın. Sazımızın sadece iki teli var. Onun için sadece elimde olsun ki ben, türküler gerçekten bizler türküyü güzel okumak için değerli dostlarımız, gelen tüm dostlarımıza teşekkür ederim.